كنا في les différentes parties تاع الميكروسكوب، كملناهم، قلنا c'est bon. Madame. Oui. Madame، هذا وين جيت من la fac، تعرفي هذا وين قعدت، est-ce que فاتني بزاف؟ فاتك حتى حاجه، فاتوك les différentes parties تاع ال microscope optique. خلاص، هذوني فهمتهم، هذا ما كان. هذا ما كان. هيا خلاص، bien، صح. مزيان، donc راه Madame. Oui. Madame، هادو لازم genre حنا لازم نعرفوهم لروحنا ولا نستحقوهم؟ شوفوا نتوما قصدي en tant que biologiste تسحقوهم، donc نتوما حفظوهم دوكا، mais c'est rare وين يطيحوا في l'examen، فهمتوني؟ D'accord madame. Mais بصح c'est rare وين يطيحوا، mais لازم تحفظوهم ليكم comme biologiste، هذا ما كان. D'accord madame، merci. Très bien. هيا باش ما نتعطلوش، تزيد تكوبينا une deuxième fois. قلنا la formation تاع l'image agrandie، كيفاش تتفورما لنا l'image بال microscope photonique؟ حنا واش قلنا؟ عندنا une lampe، après عندنا ال condensateur و la lentille تاعو، après عندنا l'échantillon تاعنا، après عندنا l'objectif و la lentille تاعو، و l'oculaire و lentille تاعو. شوفوا كيفاش تتفورما. Les photons ينطلقوا منا، يلحقوا لل condensateur، واش يدير لهم؟ يكوندونسيهم، يركزهم. على من يركزهم؟ على l'échantillon. Après تتكمل الطريق تاع les photons هذوك، l'objet الاول، après l'objet deuxième، تتفورما لنا l'image ولا نشوفوا l'échantillon تاعنا. Donc اذا قالوا لنا اعطيوني un schéma تاع la formation تاع l'image agrandie au microscope photonique، هاوليك le schéma اللي نرسموه له، c'est bon. حكيتي يا روحي، يعني مالك منتبهة؟ برأيي الحلو والجمال ما بكفوا، لازم تكوني منتبهة على طول. قلنا l'image finale formée dans l'œil subit deux grossissements essentiels. الصورة اللي راح تتفورما لنا، واش يخرج، واش كيما نقولوا، واش يجوز عليها؟ يجوز عليها deux grossissements، زوج تكبيرات، التكبير الاول والتكبير ال deuxième. التكبير الاول تاع واش؟ L'oculaire. Voilà. Le premier grossissement تاع l'objectif، ماشي l'oculaire. Le premier grossissement تاع la lentille d'objectif d'une valeur variable selon la lentille choisie. Donc l'objectif وين جاي؟ جاي هنا. C'est bon. شحال عندنا من objectif؟ عندنا أربعة في الميكروسكوب ولا ثلاثة إذا حبيتوا تقولوا. عندنا l'objectif الأول fois 4، l'objectif deuxième fois 10، l'objectif troisième fois 40. Donc, قلنا la formation d'image, elle subit deux grossissements. Le premier grossissement, bon, l'objectif. Le premier grossissement. Madame. Madame. Oui, أنا نسمع فيك. هبة normalement. Madame, s'il vous plaît، دوكا حنا في ال compte rendu كيفاش نديرو le but، après le principe، après juste تحتو نديرو formation de l'image؟ جايين ال compte rendu، انا جايين كيفاش نديرو، donc نفهم. D'accord. نفهم. Pardon. Y a pas de souci. نفهموا le TP، نفهموا واش عندنا، après في la fin نتفكروا les grands titres اللي شفناهم في le TP ونرياليزيو le compte rendu تاعنا. Donc في la fin تاع le TP غدوه اللي نديرو compte rendu، ماشي في ال début. D'accord, merci. Donc on a la formation d'image، كيفاش تكون؟ تكون ب deux grossissements successifs, pardon. Le premier grossissement هو le grossissement تاع la lentille تاع l'objectif. C'est bon، هذا هو le premier grossissement. Selon l'objectif choisi، يقدر يكون يا اما fois 40، يا اما fois 10، يا اما fois 4. Donc عندنا 4 objectifs ولا 4 lentilles ولا 4 grossissements في l'objectif. خلاص، يا اما نخيروا l'objectif الاول لي زومينا fois 4، حاب يقول 4 fois، يا اما نخيروا l'objectif deuxième fois 10، يا اما l'objectif troisième fois 40. هذا هو le premier grossissement تاع من يكون؟ يكون تاع la lentille تاع l'objectif. Le deuxième grossissement, c'est le grossissement par lentille de l'oculaire. Donc, le deuxième grossissement, باش يكون ب la lentille تاع l'oculaire. La lentille d'oculaire ما يتبدلش le grossissement تاعها، toujours يكون fois 10. Donc, انا نبوزيكم une question. Le grossissement final. كي يقولوا لكم شنو هو ال grossissement final. Donc انا خيرت l'objectif هذا الاول، par exemple fois 4، خيرت هذا l'objectif مع lentille تاع l'oculaire fois 10. 10 et 40. Voilà. Fois 10. يولي fois 40. واش حب يقول؟ Donc Madame, ما سمعتش la question. قلت لكم وشنو هو le grossissement final تاع ال microscope photonique اذا خيرت l'objectif fois 4 وخيرت ولا هي اصلا lentille تاع l'oculaire fois 10، كيفاش راح يكون l'objectif؟ حب يقول هنا l'objectif خيرت لي fois 4، ها هي fois 4، fois 4. تسمى 40. Voilà. و lentille، la lentille ما تتبدلش، l'objectif تاعها fois 10. انا le grossissement اللي رياليزيوهم لي هادو في زوج شحال يولي؟ 40 تسمى. 40. حب يقول شنو هو وشنو هي العلاقه اللي تبين لنا le grossissement final تاع ال microscope photonique؟ نديرو le grossissement تاع l'objectif fois le grossissement تاع l'oculaire. ها هو l'objectif، le grossissement تاعو 4، و la lentille le grossissement تاعها fois 10. Donc انا واش ندير؟ Le grossissement final تاع ال microscope photonique ولا optique واش est égal 4 تاع l'objectif fois 10 تاع من؟ تاع l'oculaire. Très bien. شحال يعطينا le grossissement final في l'objectif الاول؟ 40. 40. 40, c'est le faible grossissement ولا le moyen ولا le fort grossissement؟ Le faible. Faible. Le fort. Faible. Madame, Oui. S'il vous plaît، هذا وين بديتي ولا عندك بزاف؟ Parce que هذا وين تخلي ال site. آه معليش، انا هذا وين بديت، ما عنديش بزاف. Même انا هذا وين دخلت. ما هذا ما عنديش بزاف من اللي بديت، ماشي حاجه. مادام، كيفاش نعرفوا اذا faible ولا fort؟ ها؟ كيفاش نعرفوا اذا faible ولا fort؟ انا نعرف اذا faible ولا fort. Fort، كي الا كنتي fois 40، c'est toujours faible. الا كنتي fois 40، c'est toujours faible grossissement. مادام، معليش تعاودي تعيشي. حنا واش قلنا؟ حنا رانا نتعلموا كيفاش يصرالنا la formation d'image. La formation d'image كيفاش تصرا؟ واش عندنا؟ L'image finale كيفاش تتفورما؟ À partir من هاد les lentilles، تجي la lumière من la lampe، تجوز على ال condensateur، تجوز على l'échantillon، après تجوز على l'objectif الاول تاع ال lentille تاع l'objectif، تجوز على lentille تاع l'oculaire، هكذا باش تتفورما لنا l'image. Donc انايا la formation d'image واش بيها؟ Elle subit deux types de grossissement، تخضع لزوج انواع تاع التكبيرات ولا تخضع لزوج مرات من التكبيرات. التكبير الاول التكبير تاع l'objectif، تاع la lentille d'objectif، والتكبير ال deuxième هو تاع la lentille تاع l'oculaire. زوج انواع تاع تكبيرات، خلاص؟ Est-ce que راكم معايا؟ Oui. Très bien. Oui. Très bien. Donc معليش تعاودي. ها انا واش نعاود؟ انا عاودت، ما فهمتش، ما فهمتيش ولا وشنو؟ لا لا مادام، كان الصوت يتكوبالي. ايه، connexion. ها واش قلنا؟ La formation تاع l'image، la formation تاع l'image agrandie وشنو هي؟ مكتوبة. هي مكتوبه، تجي من la lampe، بعدا من ال condensateur، بعدا من l'échantillon، بعدا يجوز على l'objectif الاول تاع l'oculaire، lentille تاع l'objectif، بعد lentille تاع l'oculaire. Donc حنا شحال من عندنا من تكبير باش تتفورنا لنا l'image finale؟ عندنا التكبير تاع l'oculaire اللي ما يتبدلش، دائما يكون fois 10، وعندنا التكبير ال deuxième تاع la lentille، تاع l'objectif pardon، اللي حنا نتحكموا فيه. يا اما الا خيرنا le faible grossissement، c'est fois 4. الا خيرنا le faible grossissement، c'est fois 4. حب يقول الا استعملنا lentille هذا، l'objectif هذه الاخرى، fois 4، ولا استعملنا l'objectif moyen، c'est fois 10. Voilà. وإلا استعملنا l'objectif الاخر، c'est fois 40. Donc حنا نخيروا، يا اخي قلنا باللي عندنا هذا البلاطو يدور ونخيروا يا اما l'objectif fois 4، يا اما l'objectif fois 10، يا اما l'objectif fois 40، ولا l'oculaire ما يتبدلش، c'est toujours fois 10. Donc. انا عندي هنا fois 10 وعندي هنا يا اما fois 40 4 يا اما fois 10 يا اما fois 40. انا وشنو هي العلاقه اللي تدير لي la formation d'image finale، la formation finale تاع l'image؟ هاي ليك l'image، هاي ليك العلاقه. واش تقول لنا؟ تقول لنا باللي le grossissement final تاع الميكروسكوب، حب يقول تاع هذه وهذه في نفس الوقت، تاع l'oculaire وتاع l'objectif في نفس الوقت، واش شحال يعطينا grossissement؟ هو le grossissement تاع l'objectif fois le grossissement تاع l'oculaire، معناتها هذه في هذه. اذا خديت انا le faible grossissement الاخر، le faible grossissement، l'objectif فيه شحال؟ Fois 4. Fois 4. Très bien. تعطينا 40. L'oculaire يتبدل ولا ما يتبدلش؟ دائما ما يتبدل. ما يتبدلش. ما يتبدلش. Très bien. 10 fois 4 égale 40. تبدلش. C'est 4 fois 10. ومن بعد le moyen c'est 10 fois 10. Fois 10. C'est 40 fois 10. Le plus fort fois 40. Très très bien. هيا نكتبوها. نشتاو عليها. Donc هذا c'est le fort grossissement. Le faible, pardon. Le fort grossissement. Le moyen. Plutôt le moyen grossissement. Moyen. M. عندنا 10 fois 10 تعطينا 1000. 10 fois 10. 100. 100. شحال؟ 1000. شحال؟ 100. 100. صافي، شحال le grossissement؟ 100. 100. 100. شحال le grossissement؟ Fois 40. Donc, و le fort grossissement شحال؟ 400. 10 fois 40. 40. 400. 400. L'objectif الاخر les fois 40 fois l'objectif fois l'oculaire les fois 10. Donc 40 fois 10 شحال؟ 4. 400. Très bien. 400. انت le fort Fort grossissement. 400. هذه c'est هذا c'est le grossissement تاع l'objectif، ها هو G تاع objectif، ها objet. حتى l'oculaire. Très bien. ها هي، وهذا تاع l'oculaire. هذا c'est le grossissement تاع l'oculaire. اذا سقساونا على le grossissement final، c'est هذا واش نسميوه؟ Grossissement Final. Final. شفاو عليه. خلاص، donc حنا منا وجاي واش نسحقوا؟ نسحقوا toujours le grossissement final، ما نسحقوش هذوك le grossissement الصغار، نسحقوا toujours هذا ال final. ماشي يقولوا نحسبوه، mais حنا ندوفينيوه من l'oculaire ومن l'objectif. Oui، باش نسمع فيك bien. راكي بعيدة. هاي بعيدة، ما نسمع والو. وقيلا دايره كتمان على بها. سي نحي الكتمان باش نسمعك، ولا تقدري؟ Grossissement في le microscope photonique سما محصور بين 40 et 400 هكا. Voilà, très très bien. خلاص. OK, merci. Y a pas de souci, c'est bon. Oui, madame. معناتها l'image ولا la formation d'image, elle subit deux grossissements successifs, pardon. Le premier grossissement par la lentille d'objectif, c'est une valeur variable selon la lentille choisie. معناتها selon la lentille, soit 4 fois 4, soit fois 10, soit fois 40. Un deuxième grossissement par la lentille d'oculaire, c'est la valeur finale تلحق حتى fois 10 ولا elle est toujours fois 10، ما تتبدلش. Donc le grossissement final تاع ال microscope photonique وشنو؟ Grossissement d'objectif دقيقه fois le grossissement تاع l'oculaire، معناتها هذا في هذا يعطينا le grossissement final. كما قالت l'amie ديالنا باللي le microscope photonique, le grossissement تاعو c'est entre fois 40 et fois 400. هذا ما كان. Le schéma واش اسمه؟ Le schéma اسمه الى هدايا. هذا c'est la formation ولا dessiner un schéma. هذا c'est dessiner un schéma. هدايا dessiner un schéma de formation d'images agrandies au microscope photonique. ولا le microscope اللي قبلنا, c'est les différentes parties de soit mécanique ولا optique تاع الوسمو تاع ال microscope photonique ولا optique. واسمه هدايا schéma de Schéma de la formation d'images agrandies. ها هي. Schéma de la formation d'images agrandies au microscope photonique. اه d'accord, ça. C'est bon. Madame, يقدروا يقولوا لنا هذا الشيء ما كتبوه؟ Ça dépend. تتوقعي كل شيء. انت ما خسرتي والو كي تحفظيه، انا نعطي لك l'essentiel. ما كي خسره حتى. Non, ما يقولولناش رسموه، genre يقول لنا كتبوه. اه زعما قول المراحل، يعني هذوك المراحل كتبوه. Non. Peut-être يقول لكم ديروا لي هذه المعادله برك، بالك نادرا من يعطوا هذا الشيء، mais ما ماشي دائما. Donc هاد les notions عبالكم وين تستعملوهم؟ من بعد تولوا تستعملوهم في les micrographies، تولوا نتوما deviner, pardon, la micrographie تاعكم واش راهي, plutôt la photographie, est-ce que راهي fois 4 ولا est-ce que راكم في le fort grossissement ولا le faible ولا le moyen grossissement. هذا ما كان. Mais هاد le détail, vous êtes pas censés باش تعرفوها 100%, mais لازم تفهموه باش كي تكونوا تكتبوا عفسه على بالكم واش راكم تكتبوا. Madame. Oui. Pour le deuxième grossissement, avec les lentilles oculaires, la valeur fixe, elle est toujours à x10. واش من la valeur؟ La valeur fixe, elle est toujours à x10. Fixe? واش من valeur fixe؟ Avec du valeur fixe, اللي كتبتها. راهي اه valeur fixe عندنا لي هذه. Oui. Oui, elle est toujours à 10 fois 10. Elle est toujours à 10. انا قلت لي fixe عن بالي اه. ما كاينش. قالت لكم fixe. Fixe ما تبدلش، دائما fois 10. اللي يتبدلوا هما هادو تاع l'objectif, parce que انت عندك شحال من objectif راكي تبدلي فيه؟ عندك اربعه. كي نبدو la une image نعرفوا elle est agrandie à fois؟ ب l'objectif. انت تريقله. انت اللي راكي تريقلي، انت راكي في ال TP، انت اللي دبري راسك. انت على بالك بلي هذه elle est toujours، انت على بالك بلي هذه elle est toujours fois 10. Donc من بعد انت كي تبدلي ال grossissement درتي fois 4، تسقسيك ال prof تقول لك واش من grossissement كي دايره، ما تقولي لهاش fois 10 fois 4، عطي لها direct ال total، قولي fois 40. D'accord. Donc انت مثلا راكي تمانيبيولي وانت كي دايره le deuxième grossissement, c'est fois 10، وتجي ال prof تقول لك واش من grossissement كي تutiliser، fois 10 fois 4 fois 10؟ Non, قولي لها direct. Oui. هذا. Madame, تقدري ترجعينا ال schéma الاول ندير capture؟ بصح انا حنبعث لكم le PPT. D'accord. Si ها حبيتي ديري capture ديري، هيا زربي برك. وين تبتيه؟ كيفاه؟ نبعثو في تيليجرام. Mais ما عنديش، ما باش كيفاش نلقاك في تيليجرام parce que ما نعرفش نوتيليزيها. وين علاش تي وين لقيتيني؟ قولي. احنا بارطاجينا lien في les groupes تاعنا تاع ماسنجر. اه d'accord. تيليجرام, c'est facile، تيليشارجيو تيليجرام، دخلوا numéro téléphone تاعكم، après خلاص طلعت لكم كيما فايبر، c'est la même chose برك. تيليجرام نقدر نبارطاجي لكم فيهم الوسمو، نقدر نبارطاجي لكم فيهم هاد les PDF على جال هذيك اللي نوتيليزيوه، sinon كنحط لكم انا في فيسبوك ولا. وفي la chaîne تاعك تحطيها مدام؟ نحط l'enregistrement de la vidéo, mais بصح ما نقدرش نحط لكم PPT، impossible، ما كاينش كيفاش نحطو PPT في يوتيوب. تحطيه في تيليجرام. Voilà, PPT نحطو في تيليجرام. الصوت مدام. حطيه مدام في تيليجرام وحنا نبارطاجيوه. Voilà. حطيه بالصوت مدام. ايه, bien sûr, enregistré وكلش. كتبوا في اليوتيوب، كتبوا خنيش سيهام، يخرجوا لكم كامل les vidéos تاوعي، soit تاع ال cours psychologie soit تاع التكنيك. مانيش نسمع كي تما. ماناش نسمعو bien. كاش واحد كان كاش واحد كان داير واسمو، كاش واحد كان داير كي كان يزف parasite. 40 بالنانومتر ولا ميكرومتر؟ هذيك زعما 40 400. تكبير، ما كاش نانومتر ولا ميكرومتر، تكبير معناتها 40 fois، 40 مره. 40 fois برك. وحده. كيفاش؟ Grossissement ما عندوش وحده. إيه. مره شغل 40 fois. Fois 40 معناتها كبرتي الحاجه 40 مره، fois 100 كبرتي الحاجه 100 مره. اللي فيها نانومتر تاع pouvoir séparateur. ايه، donc هادي c'est bon. هيا باش ما نطولوش، quel est le grossissement maximal de microscope؟ هيا une question. هذا نسقسيك، لو كان زعما في l'image في ال data. 400. كيفاش؟ Madame. Oui. 400 madame. عندنا une image في TP ويقول لنا هادية راهي dans quel grossissement، كيفاه نعرفو؟ هذيك كيفاش تعرفوا؟ لازم chaque ما تقدروا، ماشي نتوما اللي تعرفوا، هما اللي يديروا لكم. هما يمدونا ال grossissement. هما يمدوا لكم grossissement، ما تقدروش. يمدوهم. ما تخافوش، حنديروا les comptes rendus وحنديروا des questions كيفاش يطيحوا لكم et cetera. نتوما هادو ما عرفوهم comme information وخلاص. Sinon madame، يمدونا grossissement de l'objectif et l'oculaire. Voilà. وحنا نحسبوا final. Voilà، قالوا لكم voilà l'objectif، ال grossissement تاع l'objectif هاو اللي استعملناه، ال grossissement تاع l'oculaire، عطيني le grossissement final، ضربوا هذه في هذه، خلاص c'est bon. هذه هي ال question الوحيده اللي يقدر يطيح لكم، ولا كاش question انا نعطيها لكم، نقول لكم بلي voilà ردوا بالكم. Sinon كان ما نقول لكمش كيما نقولوا ما تكسروش راسكم. خلاص، هيا نافونسيو. هيا 2 nanomètres. كيفاش؟ Oui، مانيش نسمع فيكم. Plutôt 200 نانومتر. بها 200 نانومتر؟ وش بيها 200 نانومتر؟ Le grossissement ماشي بنانومتر. Grossissement نقول لكم تكبير شحال من مره. ما فيهش وحده. كيفاش؟ انا حسبت لي تاع le pouvoir séparateur. انا دوكا اللي راح نديرو le pouvoir séparateur. Le pouvoir séparateur واش معناتها؟ حفظوه كيما راهو، حفظوا اسمه يعني وفهموا معناه. خلاص، le pouvoir séparateur c'est quoi؟ Donc انا عندي العين، راني حابه نشوف حاجه، العين تفصل هاد النقطه. Donc نتوما راكو تشوفوا ولا la différence بين هذه وهذه؟ راكو تشوفوا la différence؟ Oui. معناتها عينكم عندها le pouvoir de séparer هاد le point على هاد le point. اذا ديسينيت لكم هكذا وديسينيت لكم هكذا، est-ce que راكو تشوفوا un vide؟ Non. راكوش تشوفوا un vide، معناتها عينكم ما عندهاش le pouvoir de هاد les choses. بصح imaginez كان نستعملوا ميكروسكوب نولوا نقدروا نشوفوا le vide. حب يقول الحاجه تولي تكبر، تولي هكذا. نكبروها. Voilà، شحال les 0.2 ميكرومتر. دقيقه دقيقه برك، بالعقل، دقيقه. شحال l'espace اللي تقدر تسيباري به العين، تقدر تسيباري به العفايس؟ 0.2 مليمتر. 0.2 نانومتر. 0 ولا 200 ميكرومتر. ميكرومتر. معناتها voilà، معناتها زوج عفايس كي يكونوا بعاد على بعضاهم ب 200 ميكرومتر، العين تقدر تفرق النقطة الأولى على النقطة ال deuxième. تحت 200 ميكرومتر ما تقدرش تفرق. ما تقدرش تفرق. Voilà، يولي الدور تاع الميكروسكوب، يولي الدور تاع ال microscope photonique. هذا ما فهمت. أنا واش قلت؟ Le pouvoir séparateur c'est quoi؟ هاد النقطة راكي تشوفي ال vide بينها وبين النقطة ال deuxième. ايه. معناتها عينك elle est capable ولا عندها le pouvoir، عندها القدرة انها تسيباري النقطة الأولى من النقطة ال deuxième. كي نديسيني لك أنا نقطة هنا ونزيد نديسيني لك نقطة هنا، Est-ce que عينك عندها le pouvoir de séparer هاد les deux؟ لا لا. بصح كي تكبريهم بال microscope photonique كيفاش تولي تشوفيهم؟ تولي تشوفيهم هكذا. Est-ce que تشوفي ال vide؟ ايه نشوفوا. Le pouvoir séparateur تاع l'œil est différent على ال pouvoir séparateur تاع ال microscope. C'est pas la même chose. وقتاش يكون عندك انتيا القدرة انك ت séparer زوج حوايج؟ نهار يكون البعد ما بيناتهم كبير على 200 micromètres. كي تلحقي 200 micromètres وتجي طالعه، عينك تولي تقدر تشوف الشيء هذا على الشيء هذا، خاطرش علاه؟ راهم بعاد بمسافه تقدر عينك تشوفها. حنا مدونا 70 micromètres، normal؟ تقدر، كل واحد c'est des valeurs، donc ça dépend. شغل تخيليها واحد يشوف مليح، واحد ما يشوفش مليح، هذا ما كان. شغل واحد يشوف مليح، واحد لا لا. خلاص، le pouvoir séparateur، voilà، ال pouvoir séparateur تاع l'œil ولا plutôt تاع الميكروسكوب. دقيقة برك، pardon pardon، voilà. 0,2 micromètre. Voilà، هو 0.2 ميكرومتر ولا 200 نانومتر. شفتوا شحال قليله على هذه 200 ميكرومتر وهذه 0.2 ميكرومتر، باش يقدر الميكروسكوب ولا يقدر ال microscope ي séparer لنا ولا يشوف لنا زوج نقاطي كيكونوا بعاد على بعضها ب 0.2 ميكرومتر. شكون اللي ما فهمش le pouvoir séparateur؟ C'est bon. C'est bon. Madame, ما فهمت est-ce que 200 micromètres ولا 200 nanomètres؟ Moi madame، والله ما فهمت. ال micromètre وحدها. تحويل، حولي. حولي برك، حولي. حفظي وحده، علاش تحفظي زوج؟ Voilà، علاش تحفظي في جوج سيدي؟ Éliminer هذه يا اخي، النانومتر صغير على ال micromètre، nanomètre. Madame، 0,2 micromètre ماشي 200 micromètres. 200 nanomètres. Mètre. هاي مكتوبة هنا ميكرومتر، لا؟ Oui وين؟ هذيك تاع العين. هذه تاع العين. تاع العين 200، تاع ال microscope photonique 0,2. ايه. C'est pas la même chose. Madame، تما تاع العين كي تهبط تحت 200 ميكرومتر ما نقدروش نتفرقوا يا اخي. تسمى مادام إذا كانت 0,1 ما نقدرش يشوفها. اللي تهمنا تاع microscope photonique. الا كانت ايه، في ال microscope photonique. ايه، اذا كانت تحت 0.2 ميكرومتر ما يقدرش ال microscope photonique يشوفها. D'accord. هذا هو le pouvoir séparateur، القدرة على فصل الاشياء. العين عندها Microscope électronique. العين عندها القدرة على فصل الاشياء كيكونوا على بعد 200 ميكرومتر، او microscope photonique، وال microscope photonique قادر على فصل الاشياء كيكونوا بعاد على بعضهم ب 0.2 ميكرومتر. Madame. Oui، حنا تسمى تهمنا تاع pouvoir séparateur تاع ال microscope photonique اللي هو 0.2 ميكرومتر، هذا ما كان. في زوج تاع électronique. والحاجة الاخرى اللي لازم تحفظوها c'est que la définition de pouvoir séparateur، واش معناتها ال pouvoir séparateur ولا le pouvoir résolution ولا le pouvoir de résolution تاع ال microscope photonique. شفاو باللي le pouvoir séparateur، c'est la distance minimale entre deux points en dessous duquel ils se seront plus distincts. حب يقول اذا حبطنا تحت 200 ميكرومتر العين ما توليش تقدر تفرق بين زوج نقاطي، وإلا حبطنا تحت 0.2 ميكرومتر العين ما توليش تقدر تفرق بين هذا الزوج نقاطي. Microscope photonique. هذا ما كان، هذا واش تحفظ. Oui. Le pouvoir séparateur عنده relation بتاع شغل العينة شحال تكون رقيقه. ايه، وهي اصلا شحال تكون رقيقه. اه OK. C'est là. Là, c'est bon, كاين كاش واحد ما فهمش ولا parce que حنزيدو نعاودو نخرجو une deuxième fois, pardon. C'est bon, c'est bon. فهمنا madame. C'est bon. Madame. Oui. Madame. Oui. هنا كي تاع l'électronique ما يهمناش هنا ياك؟ كيفاش؟ L'électronique ما يهمناش شحال نقدروا نشوفو فيه. مازال دوكا l'électronique، دوك رانا في la photonique، l'électronique TP اللي جاي. D'accord. ايه خلاص. Oui. Très bien. Donc, فهمكم خفيف ظريف واش راح نزيدو نقراو. La troisième des choses, c'est les types d'observation au microscope photonique. ال microscope photonique نشوفوا به زوج انواع خلاص تاع l'observation. خلاص شفاو les types d'observation au microscope photonique. On a deux types d'observation. Observation vitale et observation fixée. حب يقول نوع l'échantillon تاعنا. نقدروا نشوفوا عينات حيه comme نقدروا نشوفوا عينات اللي حنا نفيكسيوها ولا قريبه للحاله الحيه. خلاص. Très très bien. Donc, l'observation vitale, واش معناتها؟ Dans ce cas, l'échantillon est observé dans son état vivant. نشوفوه على حالته الحية. Il est prélevé directement de son environnement et mis instantanément sur une lame porte-objet recouverte d'une lamelle et observée au microscope photonique sans aucune préparation particulière، بدون تطبيق أي شيء على هذه العينة، بلا ما نديرو حتى حاجة. L'observation, c'est المشاهدة المباشرة للعينة الحية على la lame تاعنا. C'est une observation vitale. Dans ce cas, l'échantillon est observé dans son état vivant, نشوفوه direct. Il est prélevé, ناخذوه direct من l'environnement, نحطوه direct على la lame، ونحطوه فوقه direct lamelle ونحطوه تحت الميكروسكوب. ما نديروا له préparation، ما نوجدوه ما والو. هذه madame, exemple. انا جايين les exemples، راح نشرح لكم parce que حيخلص الوقت، donc نشرح لكم vite fait بعد ندخلوا في la Madame. Oui. Madame. Les comptes rendus نديروها اليوم؟ لا لا، حتى الغدوه باش نكملوا TP، غدوه باش نقدروا نديرو. Dommage, parce que انا غدوه باش غدوه نودوها لها. ايه معليش، نسي بالك نوجد لكم un compte rendu ونبعثه لكم vite fait وانتم عاودوه. Merci beaucoup, صحيتي. Donc l'observation Madame, راح تبعتي ال compte rendu؟ نبعثو في تيليجرام. Madame. Oui, نبعثو في تيليجرام. اه صح. بلا مزيان. Donc l'observation fixée, وشنو هي l'observation fixée؟ L'observation fixée, في هذا le cas, l'échantillon كيفاش يكون؟ يكون mort، ميت. Une fois prélevé, il est mis instantanément dans un fixateur, pardon, il est mis instantanément, pardon, dans un fixateur pour subir par la suite une série de manipulations qui constituent la technique histologique. Donc, l'observation fixée, واش نستعملوا فيها؟ نستعملوا فيها la technique histologique. خلاص ولا la technique des coupes minces. نستعملوا فيها هاد la technique باش نغارديو هاد l'échantillon في حالته الميته، بصح اقرب ما يكون للحاله الحيه. خلاص. Donc عندنا deux types d'observation: une observation vitale، حاب يقول l'échantillon حي نشوفوه directement sans aucune préparation, et observation fixée, l'échantillon كيفاش نشوفوه؟ نشوفوه mort, le plus proche possible à l'état vivant en utilisant des techniques. من هاد les techniques, c'est la technique histologique ولا la technique des coupes minces. شكون اللي ما فهمش؟ Madame, واش معناتها هذاك le mot instantanément؟ معناها directement هذاك الحين في الحين. Instantanément حب يقول بلا ما نستناو، directement نحطوه. Madame. Madame. نسمع فيك، تفضلي. Madame, معليش تعاودي تفهميني برك هكا généralement، شغل ما فهمتهاش مليح. واش ما فهمتيش؟ تاع l'observation fixée. L'observation fixée, انت l'échantillon تاعك يكون مات وراكي حابه تحافظي عليه في الحاله هذيك القريبه للحاله الحيه. واش ديري له؟ تشوفيه direct تحت الميكروسكوب؟ لا لا، تجوزيه على des techniques وديري له préparation باش تحفظيه. شغل par exemple l'échantillon تاعك تحطيه مثلا زعما شغل انتيا باش تحافظي على ماكله ما تفسدلكش تحطيها في frigidaire، donc ما تاكليهاش directement mais تحطيها في فريجيدير باش تجمد، باش تطول لك اطول مده ممكنه. C'est la même chose، هذه هي l'observation fixée. Donc l'échantillon كيفاش يكون؟ يكون ميت خلاص مات، بصح حنا باش نقاردوه في l'état تاعو واش نديروا له؟ نديروا له des techniques de préparation كيما la technique histologique باش نحافظوا عليه كيما راهو. هو ميت بصح نحافظوا عليه كيما راهو ونقدروا ندرسوه. مادام باش ما يتحللش. Voilà، باش ما يتحللش، هذه هي. D'accord. Y a pas de souci. Donc نكوبيو la réunion. Madame. راح تخلص la réunion. Madame. راح تخلص la réunion، دوك تسكوب لنا في وجهنا. عاودي تبعتي لنا lien. Oui، هيا ندخلوا تيليجرام برك، نعاود نبعث لكم le lien deuxième fois قبل ما تخلص. OK. مانيش تغرفتي. تعاود.